mayamgi nungainabagidamak leijariba Makhal Mathel Manipur channelna mayambu ikutnona khoiromjari ngasisu mayamda nungainabagidamak Manipuri phungga wari ama puduna laksari phungga wari asigi maming Hingchaba thonglaga chaba thaina mamangaida khungang amada lukhrabi ama leirami lukhrabi adugi machanupa apikpa amakhak leirami lukhrabi aduna yamna wana lalon itik tawduna apikpa masadu saunaba yuklami asumna lukhrabi aduna yamna wana masabu saunaba yuklakpana sanjal sanga ngamjarakle mama lukhrabi adu nongmagi ahal oisilakpana suba nomba ngamsilaktre mama gi awaba matawadu ubada lukhrabi gi masa aduna mama gi mating panglege khalladuna mama da hairi ima nasasu sawa sari pharbanina ima gi mating panganaba kathil ta chatuna sel talurage masa gi wa adu tabda mama lukhrabi na yaramde adubu lukhrabi masa aduna mama da yamna toina nukti gi takshilakpadagi thamoidadi yaningdana machindadi hoi haidokre masidagi lukhrabi gi masa aduna ingkholdagi ensang napi khara puduna mamabu khurumlamlaga seljamna phangjaraklage ima haiduna thawni jaramlaga poyum ama puduna chakhre masagi matawadu ubada ingakgakna lukhrabi adu yingduna lehori poyum aduga loinana asum lakbana labuk lamhang kaya lalabasu kaithel di thiba phangdre masidagi mamai thangda lamhang amata leiba leipung amada poching atu yonduna leire matam aduda hingchabina onba hanubi ama laklaga lukhrabi gi masa aduda hanglai ibungo nangi poching adudi yumda purana balerakpra natraga yoliba haibaduro isudi aigi yumda lehoba isu nupa aduga sawong sada yamnabu manaine aduna isugumna nungsiba phawi angang aduna mukhumlai abo aigi poching asi yolibani hingchabiduna makhatari fare adudi nangi poching ase ai leirage aingonda piraklo asumna haiduna makut tingthoraklami angang aduna magi poching adu hingchabina olakpa hanubi aduda pirami tanja aduda hingchabi aduna angang nupa masa adugi khudang adu tap launa pharaga khudakta hanubi ge saktam adudagi akibagi masak oraba hingsabi ama onthoraktuna angang adubu pharaduna puraga athapa umang amada paikhre lambida angang aduna law khongduna kappa adu kanana su tabiba tawdana hingsabi adugi mayum yaukhre hingsabi adugi mayumda ngasi pharakpa angang aduga sawu manaba masaksu sap manaba masunupa ama lerami maramaduna hingsabina angang ngasi sararoi hayeng kona sara leretraba matamda oina sarage masugi mataw oihallage khanduna sare masidagidi angang nupa maza adu hingsabi adugi masunupa adugi manarta pusillaklaga mataw thana handuna punna leminna hankhre asomdana matanupa naitom pokpa aduna pot jonba chakhaga numit kayani mayumda halaktaba aduda lukhrabi adudi angaubi oikhiduna lambi soro khangdana masa thiba koichat chakkhre lukhrabi masa dusu hingchabi gi khutagi nanthokduna chelaknaba tanja yingduna leikhre matam chupada naitom lehoriba mama lukhrabi adugi wakhal khanduna wana asum hinglami nongmadi hingchabi aduna ayuk nganta masinjak thiba sakkhraga numek junglakpa matamda hobe yamna wana akibagi saktamda padina laklaga sumang matonda lepliba hingchabi aduna pharakpa lukhrabi masa aduda masunupa asingbadu oroboi ningduna hairi ibungo ngasi abok ayuk ngantadagi hoduna ayukki sara thibani adubu phangdre numina lawai luton jaukhre ngasigi numidangi sara su phangdre aduna aina nahal pharakpa nanga nasak manaba nataw nupa masado hatuklaga ngasigi sara oiba tare aduna natawado labukta kakthum talusi haina puraga tungdagi thangna thinduna halaga phajana sendoklaga ngasigi sara oina ba thongdoklamlo ai thuna lakani nang thongol loithoklamlo ko soiba yade asomna haramlaga amuk paiduna sakre hingchabiduna chakhrabada lukhrabi masa aduna khali hingchabi sina hariba wa asi aibu masunupa asengbadu oruboi khanduna haram libani
aduna upay ama tawduna hingsabi ki masu asibu hatoklaga thongduna thamdaba yadi mabu halaga thongdrabadi horel hingsabi laklaga masu asingba thimnaraba matungda aibu soidana halaga sathokhragani asumna khalladuna lukhrabi gi masaduna hingsabi gi masunupa adugi manakta sattuna hairi itaw ngasidi aikoi ani labuga sattuna kakthum tanba chalusi itaw ga aiga puna leidiklibase phanasu kuirekle adubu mapan thoktabana lambi so amatta khangde lukhrabi gi masanupa na hairakpa wa adu hingsabi gi masunupa aduna harau harau yarami masidagi di makhoi anina labukta kakthum tanba laklami lukhrabi gi masanupa aduna athoba haijrang ama tuminna puduna laklami makhoi ani wari asum sana sanaduna lakpana suruk lamjau yoroktuna labuk lamhak ama yoroklami matam aduda lukhrabi gi masa aduna hari itaw aidi lambi munna khangde aduna itawna mang tharo aina tung ilake wafam adu hingsabi gi masunupa aduna so yarami asumna makhoi ani wari saduna asum lakpana labuk lamhang joksilakle matamaduda lukhrabi gi masanupa aduna tanja yingduna athauba haijang adu makhut chena pairaduna tunglomdagi hingsabi gi masunupa aduda thang aduna safu kanna hanjin hanjin thilami hingsabi gi masunupa adu labuk adumaktada sirare marudagi di lukhrabi gi masanupa aduna khudakta asiba masadu matup matup kakhthatuna semdoklaga yumda puraga hingsabi aduna lakpa nangnaba thongdoktuna thamlami ngaihak leraga hingsabi adu law khongduna nganglaga mayumda halaklami hingsabi pairakpagi sahum adu phangbada lambi da hauba uwa punamak phere phere hairami leibak phawba niklami turial amadi pukrida leiba ising punamak leirai mathakta ipom kaduna hingsabi duna yumda thuna pasilaktuna lukhrabi gi masa aduda masunupa orubaningduna hairi ibungo ibuna ngasai hairambadu pangthok labra natawadu thonglaba natra thonglabadi salasi puthoroklo lukhrabi gi masa aduna hingsabi adugi masunupa gi athungba adu puthoraklaga mokhoi ani punna saminari asomna hingsaba thonglaga saba hori asomna mokhoi anina hingsabi gi masunupa gi athungba adu asum charakpada hingsabi gi pukham aduda khubi makak ama yarakle khubi makak tu lokhatuna munna yinglaga hingsabi na hari masigi khubi makak sidi isunupa gi khubi mankreda matamaduda lukhrabi masa adu namukhumlei abo aigi khubi di leiriye marudagi hingsabi du tuminna leikhiduna amuk sarami asomna asum charakpada amukasu hingsabi aduna khongbi khongnau khara thindarami madu ubada lokhatuna yenglaga amu hairi aina pariba khongbi khongnau singasi isugi mankreda hingsabi gi wa adu tabada lukhrabi masa aduna mukhumlei abo aigi khongbi khongnau di leiriye asumna asum tawduna hingsabi adu mabuk thanna saraga mangolda potharaga laikhre hingchabina masunupa adu kausilaklaga hairi abu ki bungo nangbu abu ka leibasi nungai tabra nangbu kari kari pambagine abuk ta hayu abuk pige hingchabi ki wa adu tabada lukhrabi masa aduna loksing tawraga kumli abo aidi abu ka leiminabase yamna nungai ado abo ai hakti sagol yamna tongningi sagol thoba hairabadi aisu koina chatuna sinjak thibangam lagani aduga ibu ke mating su panglagani abo aigi sagol ama lebiyo masunupa adugi wa tabada hingchabi aduna nuksina hari isugi wa tabada nungaire isuna tonglabadi abo soidana ne phajaba sagol ama hayengma porakani adubu nangdi angang oiri aduna lam chathokpati yakhiriko ngasi asimati potharasi hayeng isugi sagol ibuna soidana pigani chalo chalo nangsu potharoro abuksu pothahoroge ko asomna hingchabi do nungaina tumthakre adubu lukhrabi masa adudi tumthaba yadana karamna hingchabi adugi makutagi nathukani haina khanduna ta laikre nung hek nganbaga hingchabi adu masubu kawraduna yumda ningthijana leiramu abuk jinjak thiba chalukhige nangdi sagolsu porakke haina haramlaga ngangduna paikhre somdana lukhrabi ki masanupa aduna hingchabina sagol poraklabadi ningthina thauba hairaga
Hingchabina chinjak thiba satkringaida magi manaktagi chenkrage khaladuna lukhrabi masa adu nungaina leikhre nungthil talakta Hingchabi aduna sauraba sagol karubi ama puduna laklaga lukhrabi machanupa aduda masunupani khanduna pire aduga hairi ibungo imungda napa khoi napu khoina sijinaramba sagol sabal asoba ama leiribani sabal du abo puthorake madu haplaga isuna sagol mathakta ningthijana phamlaga sagol thauba do abokna tambigani asomna Hingchabi aduna sagol sabal adu puthoraklaga sagol mathakta haptuna masubu sagol thauba tambirami asomna asum tawduna matam khara leiraga lukhrabi ki masanupa ado ningthijana sagol thauba hairami nongmadi lukhrabi ki masanupa aduna Hingchabi da hairi abo lebaksigi kathil achobadu kadai da lege abokna amuka takpiyo nasudi kathil yamna chatningi haujikti sagol thaubasu hairabanina nasuna koina chatuna chinjak thiba chatlage asumna haiduna ningai torokle adubu Hingchabi aduna agang oiri haina themjilladuna hayeng takpi gi hairi wafabadu masu sariba lukhrabi gi masanupa aduna su yari nong hek nganbaga Hingchabi aduda lukhrabi masa aduna hairi abokna ngarang takpi gani haibado takpiro ai yamna khangningle asumna ningai toba horakle marudagidi Hingchabi aduna masunupa adugi matawadu nungsiraduna hairi yenghoi ibungo aikoina leriba mafam masidagi mamangda uriba jingjao asi lalaga labuk lamhang ama thingnagani labuk aduda asum chatlaga leibung ama amuk leibani leibung adudagini aina nataw ama phadna porakhibado asumna leibung adu yorobadi khajiktang chatlaga kathel achoba ama leirabani asumna masudo wari liba loraga Hingchabi ado hanagumna masunupa adubu sathukanu haramlaga law khongduna nganglaga chinjak thiba satkhre tanja aduda lukhrabi masa aduna sagol karubi adu sagol sabal hapsillaga Hingchabina taklamba lambi aduda nungsikki mamang thana sagol adu thauraduna mayum yawna balaklami asana lakuna labuk lamhang kaya lalaklaba matungda nongma mana pot jonkhiba leibung adu yoroklei leibung du ubuda kathel jawgadare haiba mahak khanglaklami matamaduda Hingchabi adusu mayumda halaktuna masunupabu thiraklami masunupabu kauduna thibada phangdrabada Hingchabi aduna khalai nahan mekhai leiriba angangsi aina pharakba angang adu soidana oiba tai aduga ikoina thonglaga sakhiba aduna isunupa soidana oiba jani numittuda yaukhiba khubi khungnauching adu isunupagini asomna khanglakpada Hingchabi adu mai hauba makhai saurami marudagidi mamit chapu muk launa pangladuna maya singjang muk chawdo khigattuna akiba satamda law khongduna lukhrabi masanupa adu hatlage khanduna tanaba horakle mikup kharagi manungda chingjaw pat turel amadi labuk lamhang kaya laladuna paduna lakpana lukhrabi masanupa adugi manak jarokle lambida lukhrabi masa aduna sagol karobi adu thauraduna kaithel tamna sangchinbadu Hingchabi aduna lapna urami Hingchabi adu saubun khibana mirekta tanglabadi sini haiba kawkhibadagi kaithel manungda ngangduna pachilaklami matam aduda kaithel da leiramba miyam aduna Hingchabi lakle haiduna makutta thangten paiduna thoklaklaga Hingchabi adubu hatokhirami marudagidi lukhrabi masanupa aduna matam kuina unakhidraba mama lukhrabiga thingaduna nungaina amuk laiminakhi wari asi matang asida loijare wari asida soikhiba lankhiba wahi wata kaya yawrabasu tabi ribasingna puksel saw